Yozigcwala ngemizuzu. Imizuzu. Imizuzu iliwaka ebandleni. Ilamaveki mela imizuzu. Imizuzu. Imizuzu iliwaka iliwaka ebandleni. Elamavethu. Amen. Yamve nqangi. Simakade. Ngicimile la nto mfethu. Ya, wena uhlala kwisixeko sakwaJuda. Sonela kuwe ndim nowatyusi wam kasalute kuwe simakade. Hayi mfethu. tshetshe man. Yabo. Saluta, Qhamka kuwe amathambo man. Cela Phakamisa. usalutele kwabaseKorinte, Yabo. usalutele koYobhi, uMoses eGetsemane. Yabo. Ndim nalo mjita bawo siyakhala. Akho nto ibingaka man bawo siyaphakamisa phaa Ya, kuwe bawo. yabo. Kulaa nto bawo. Spoon na spoon bawo. Spoon na spoon esitshayisayo thina. Sifumana isibheke esuswini bawo suka kuwe. Spoon na Qhamka spoon kuwe, esitshayisayo bawo. thina ngolu tshetshe. Abanye bayasikarela emakorakoreni but thina bawo sisifumene ispoon for today. Tshayisa kuwe ngolo wam. Yathi xo wam ndim nomntanam. Siyahamba siyazama ngozama isikareli nentoni. Kabheke nathi mesi. Bawo basibiza oJudas Iscariot. Bheke nathi mesi yolungile. Ey no, ey no. Kasalute bawo mntanam. Noba ntoni noko okuncane bawo yabo. Akukho okuncane. Ndamfika ndamfika mntanam. Kulaa nto yamaJuda wena sikungqina ngento eyi-one wawelisa ezi Elwandleni olubomvu mfethu. Jonga nkosi yam. Kutsho bani basinoya Amerika thina bawo Jonga nkosi yam mntanam besebanjiwe ngapha eSwarkops sikwazile uphumela sabulela lo wethu. Siyaphakamisa Siyabulela bawo. nkosi yam nezinye bezami ngathi Begcwele amapolisa nentoni pha. Siyabhudisa nkosi yam siyabulela yonke into sicela kuwe. Kodwa Baba. mani somadinga mani ha mani. Sikelelwe, Sikelelo zilwayo mani. sikelelwe, Ukufunda sikelelwe kwayo mani. unaphakathi. Yeah, amen. Yamadambi nditumile yandiyobacusha. Ndiyobacosha. Ndiyobacosha, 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 ndiyobacosha.